Хьаким йоӀ Хавлаца дийцина долу хьадис, Сахьихь Муслим чохь деана долу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира шена аьлла: цхьана метте садахь охьахуучу хенахь, я цхьана меттехь совцучу хенахь, цу адамо хӀара дешнаш алахь: «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق», аьлла, цунна зен дийр дац цхьаьллиг цхьана хӀумано цигахь. Мел хаза ду-кх хӀара дешнаш ахь хьайна Ӏама а дина, хьайн хӀусамехь, хьайн доттагӀашна иштта довзийтахь. Ӏелимчу наха кху хьадисан пайданаш буьйцуш хьахийна, хьадисехь деана, хӀара дешнаш аьлча адамо цхьана меттехь ша соцучу хенахь, охьахуучу хенахь, цунна зен дийр дац цхьаьллиг цхьана хӀумано аьлла. ХӀумано бохуш долу дош цигахь хецдитина, ай, цхьаьллиг цхьана хӀумано, адам хилла иза, я жин хилла иза, я латта тӀехь лелаш йолу садала хӀума хилла иза, я акхаро хилла иза, цхьаьллиг цхьана хӀумано цунна зен дийр дац, хӀара дешнаш цо алахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀехь ваьзнарг хир ву хьо, хӀара дешнаш ахь леладахь.